Tumi ada provide roksira titi mapor malompen Palm Sunday ketalon asai tekbot. La sorong Rongagora GEL Church Amonduli Staphapani Baptist Church lapen Bethany Baptist Church Rongagora Parghat GEL Church Amondulia tumpen aning kan bang son thak taksi kining le thop sitami Palm Sunday talon asai mek tekbot. People say Palm Sunday talon ponang koma kulo tangti halaman soal ni ke pilthia dang a Kristiana tum anki Jisu Kristo anong ke the ber Jerusalem kiludam anina Kijura open hangjojus Hosana Davida sopo hempuamen pen kebang abang akhir jumi paten lapel labang solo Sunday school student atum an sitame langmisen ilun ke kan pak nang pol labang so jai mek along Bathini Baptist Church Pastor Ramsing Rongpi Rongagora GEL Church Pastor Omar Rongphar Staphapani Baptist Church Pastor Jona Rongphar Parghat Pastor Prichom Tete alang litumpen si Jalin Ponsi National Highway 39 at war pilapenti rongal lolong an sitame arna mapan anong ke pathi asai lempon bang somai lo ke ongdul almu atum chitong dumpen lang mesen kapen ta alir alon pinun si arnam kardo majai me ni samjin pen pichut po Rongagora pen built up pon Lawrence Lekthe News 24 Karbiang Jero pilon ang ini bangsa Palm Sunday lam the panjat depan so Palm Sunday lam so kini depan dia pan so semet kini so Palm Sunday ke la semet ke Yesus Kristo anong ke thepen Jerusalem ke betam bangsa pen posil bangsa Palm Sunday no timala ke Yesus Kristo ke alang pan mane pirthe amoni tom han kape jog je phansi bangso pirthe thap ke bang salam pe na posi ong dung tum bangso alang ke kape jog bang balam pe na posi anong ka pethe ye Jesu Kristo ke not kape jog bang salam pe sipini alang phan ong dung ke kloi tum an tami alang phan anong ka pethe asai ke tempon nalo ini nang to munli sila son Palm Sunday talon ton chon mamante along ko prekta kali lage pirthe dang alang phan ke kloi tum an ke bangso Palm Sunday talon pon